Azul fell-awen anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-ni ad awen-d-fkeɣ l'explication, raju kan, anda lliɣ akken tura. Ad awen-d-fkeɣ, voilà. Comment peut-on faire durer l'amour plus longtemps pour avoir plus de plaisir? Nwiɣ ad awen-d-xedmeɣ live iḍelli, comme walaɣ belli les débats étaient vraiment très, très bien. Il y a eu beaucoup de discussions entre vous. Donc, nniɣ-as ad t-neǧǧeɣ, nniɣ-as ad t-neǧǧeɣ yiwen wass ar iḍ-a. Après, tuɣal, c'est, au début, c'est un débat sérieux. Après, à la fin, rnan de l'humour. C'est une très bonne chose. Ce qui veut dire, ass-agi, zemreɣ ad d-iniɣ nekki, je suis très, très content belli kunwi tewwḍem tettemsefhamem buy gar-awen, alors que ça n'existait pas. Avant, ma tṛumarkim deg les lives, il y a toujours umenɣi, il y a toujours anɛal, il y a toujours asexṣer. Alors que dans les lives, agi-ni, il y a toujours taḍsa, un débat, toujours dans le cadre du respect, akkit et tout. C'est une très, très bonne chose. Nekki teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ akya. Et donc, avant ad wen-d-sfehmeɣ l'explication-ines, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwen un phénomène deg Leqbayel-nneɣ, anida texḍa-ten la religion. Texḍa-ten la religion mliḥ, mliḥ. Imi ara k-yini yiwen, ṣaḥḥa lmulud-ik. Mulud. Anwa Mulud? Fehmit? S taɛrabt lmawlid nnabawi. Netta ak-d-iceyyeɛ message, ak-yini ṣaḥḥa mulud-ik. Nniɣ-as qerreb, mi sɛiɣ Mulud. J'ai déjà fait un live annect-agi-ni ilindi, nekk nwiɣ tura tkurijin. La, ur ttkurijin ara Leqbayel-nneɣ. Donc, ma d-iruḥ yiwen ak-yini ṣaḥḥa mulud-ik, ad s-tiniḍ ihuh, d acu d-iḍerrun akk uxxam ur sliɣ ara. Tettpusi tagi-ni ɣer inebran a wladi, ttḥadaret iman-nwen. Et donc, tura ad nuɣal, comment peut-on faire durer l'amour plus longtemps pour avoir plus de plaisir? Nniɣ-awen-d belli Iṛumyen, asmi, les linguistes, wid i d-yesnulfan tafransist, parce que tella zik tefransist, asmi ttwaḥekmen s les Latins, s les Italiens et tout ça, et donc, la plupart, rexmaq merra Iṛumyen, bɣan ad ḥefḍen latin, bac ad ilin du côté n uɛdawen-nsen. Umbeɛd ǧǧan tafransist-nni, parce que ça a duré des années. Asmi i yeffeɣ, asmi teffeɣ Ṭṭelyan deg Fransa, d acu i xedmen Iṛumyen? Ruḥen-d merra, bac ad, amek i s-qqaren, ad ddren tafransist. Tafransist-nni wwin-tt-id merra deg latin. C'est pour ça, ass-agi-ni, imi ara truḥeḍ ad tqelbeḍ isem s tefransist sur internet, d acu ara tafeḍ? Ad tafeḍ ak-yini, c'est un mot dérivé du latin. Ça veut dire, iruḥ-d deg latin. Et donc, contrairement, nekkni ar Leqbayel, nekkni lehdur-nneɣ ur d-ruḥen ara nulle part. D lehdur-nneɣ nekkni. Malgré nettwasteɛmer, la kra n wawalen i ɣ-d-ikeččmen, mais tkumaṣi tettqeɛɛid cwiya ddunit. Et donc, tura ma nṭal l'explication, amek i s-qqaren, l'étymologie, amek i s-qqaren, du mot amour, axaṭer ma c'est amour, amoureux. Donc, ma d agla, faire l'amour, ça veut dire c'est sexuel. Amek ihi, c'est faire l'amoureux. Faire l'amoureux, c'est pas sexuel. Faire l'amoureux, ça veut dire ad xedmeɣ, ad rreɣ iman-iw am akken ɛecqeɣ. Et donc, ça correspond pas. Et donc, d acu i s-xedmen, c'est que l'origine du mot amour vient toujours du latin, amore. Donc, ce mot a longtemps été du genre féminin. Zik-nni, amour était féminin. La amour. Peut-être rahi le A amour, xedmen-as l'apostrophe, kksen-as le A parce qu'il y a deux voyelles. Et donc, kksen-as yiwet la voyelle, rran-as l'accent. Rran-tt l'amour. Et donc, par la suite, yuɣal, c'est un mot masculin. Ce qui veut dire, au fait, imenza, deg latin, c'est féminin. Iṛumyen nnan-as, puisque d les Latins, d, amek i s-qqaren, les Italiens, i ɣ-d-iǧǧan awal-agi, ur t-nebɣi ara féminin. Ad t-nerr masculin. Rran-t un amour. Et donc, ass-agi-ni, un amour, qu'est-ce que ça signifie? Amour, c'est amoureux, neɣ aimer, annect-agi merra yekka-d d lmuni n amour. Et donc, ass-agi, ma yenna-ak yiwen, par exemple, comment peut-on faire durer l'amour? Comment? C'est l'amitié, c'est un amour sincère. Parce que l'amour, c'est l'amour sincère. La vraie explication de l'amour, c'est donner sans rien attendre. Par exemple, yiwen ijweǧ d tmeṭṭut, neɣ yesɛa ameddakel, ilḥeq-as lḥaǧa, ur yettraǧu ara melmi ad s-d-yuɣal. Win iwumi qqaren l'amour. La vraie signification de l'amour, yiwen ma yessen-itt, parce que truḥ-aɣ, parce que nuɣal tout est matériel. Le vrai amour, c'est d'accepter l'autre comme il est, sans aucun jugement, sans rien, sans aucune contrepartie. Ça s'appelle l'amour inconditionnel. Et donc, ha-tt-an nefka-d la signification-is. D acu i d-yenna daɣen Wikipédia? Yenna-yak belli, yenna-yak l'amour d'abord, avant. L'amour signifiait courtiser une femme. Ça veut dire l'amour-agi-nni, lmeɛna-s, amek ara truḥeḍ ad s-tebɛeḍ, amek ara d-tessidwiḍ tameṭṭut. Par la suite, yenna-yak avant d'être supplanté par le sens moderne de l'acte sexuel. Ce qui veut dire, les anciens Iṛumyen, amour, ça veut dire aimer, chérir, donner sans attendre. Tewweḍ-d la nouvelle génération, rran-t belli l'amour, c'est un acte sexuel, faire l'amour. Alors, nekkini, xedmeɣ-awen comment peut-on faire durer l'amour plus longtemps pour avoir plus de plaisir. Amek i nezmer ad nɛic d tmeṭṭut, par exemple, ad nehder ɣef tmeṭṭut, amek, ma trumarkim, asmi ara tili la première relation, la première fois i yemyager wergaz d tmeṭṭut, c'est la plus belle chose. Tameṭṭut-nni bien ɣaya, argaz-nni ɣaya, win yettqadar, tin yettqadar. Amek i nezmer ad neǧǧ lemqadra-nni à vie? Tagini, c'est ça le sens de ma question. Nniɣ-awen, il faut toujours penser du côté positif, mais pas du côté négatif. Et donc, ad wen-d-uɣaleɣ ar yiwet, tinna, l'explication n lbir-nni, puisque aṭas i d-iceyɛen les messages, nessefhem-aɣ-t-id. Lbir-nni, c'est très simple. Nenna-d yella yiwen ikkat amek ara d-yali, malheureusement ad d-yali tlata, rebɛa lmitrat, ad d-yeɣli d akessar. Llan sin ttnezzihen, tlata ttnaɣen buy gar-asen, rebɛa ttxemmimen amek ur zmiren ad alin, donc qqazen d akessar. Et donc, di la société, par exemple, neɣ di la société n Leqbayel, tella une minorité i yekkaten ad d-alin. Sauf que weḥd-nsen ur zmiren ara ad d-alin. Et donc, llan tlata-nni i yettnaɣen akken buy gar-asen, tella une catégorie daɣen n Leqbayel, anida mi ara d-kkren, wa yeqqar d la faute-ik, wa yeqqar d la faute-ik, wa yeqqar d la faute-ik, wa yeqqar d la faute-ik. Anda ttekkiɣ nekkini? Rebɛa-nni nniḍen, d widak-nni, c'est un, amek ad d-iniɣ, d kra Leqbayel i yebɣan à tout prix ad ɣeḍlen la culture-nneɣ, mais ad tt-ɣeḍlen à tout prix. Donc, ad wten par tous les moyens. Ce qui veut dire, daxel lbir i llan, mazal qqazen ad rnun ar d akessar. Sin-nni yettnezzihen akkenni, widak-nni d lɛibad ur d-iggaren ara iman-nsen di lmacakil-agi merra. Yettraǧu, ma tefra ad tefru yid-sen, ma tefra ara ad tefru yid-sen. Ha-tt-a l'explication tagi lbir. Parce que aql-aɣ ass-agi-nni, en 2021-agi-nni, octobre 2021, aql-aɣ deg yiwen lbir anida ur nezmir ara akk ad neffeɣ. Smeḥt-iyi, kkseɣ les commentaires, ur ẓriɣ ara wi d-iketben, wi d-iketben ara. Acuɣer? Parce que c'est mon dernier live, ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer c'est mon dernier, parce que ɛyiɣ, je suis très, très, très fatigué. Et donc, acuɣer i wen-d-nniɣ lbir-agi-nni? Parce que Aqbayli, il est toujours dans l'action que dans la réflexion. Tagi nniɣ-tt-id mačči tikkelt, mačči mertayen. Aqbayli, ma trumarkim le titre i s-xedmeɣ i la vidéo-agi-nni, xedmeɣ-as 45 000 euros pour les 13 villages. Le sujet i d-hedreɣ, ça n'a rien à voir avec ça. Ce qui veut dire, Aqbayli, ass-agi-nni, asmi wen-d-qqareɣ ḥadret, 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 ur aɣ-tḥessem ara, c'est pas grave. Mais ad tt-nxelleṣ ɣlayet, ad tt-nxelleṣ ɣlayet. Ass-agi-nni, il suffit qu'ad txedmeḍ une somme d'argent comme titre i live, ad twalin kra n 100 000 vues, ad tettwapartaji. Tfehmit ce qui veut dire, au fait, ass-agi-nni, Aqbayli, ma yella ad iruḥ ad inezhe live, ad iẓer d acu ara d-yerbeḥ moyennement. Mačči anda ara d-yawi ar dagi. Ur d-qqareɣ ara medden merra, smeḥt-iyi, je vous respecte beaucoup, tfehmeḍ, je vous respecte. Mais anda ara nessiweḍ anida la vidéo-nni iɛeddan akkenni, xedmeɣ-d tinna anda yurga akkenni belli fkan-iyi-d 75 millions akkit, et cetera. Atan tewweḍ à 15 000 vues. Alors que les autres vidéos anda i d-heddreɣ ɣef la psychologie, anda i d-heddreɣ ɣef lɛibad, ɣef ttrebga akkit, et cetera, ya Rebbi ma ttawḍent 1000 vues. Ce qui veut dire ass-agi Aqbayli, nennum, nennum, akka nekki, même nekki, nnumeɣ la facilité. Nnumeɣ. Anda ẓriɣ iṣurdiyen, ad ruḥeɣ, anda ulac iṣurdiyen, ur ttruḥuɣ ara. C'est comme ça. Ce qui veut dire, au fait, ad wen-d-fkeɣ, par exemple, les migrés. L'immigré ass-agi, yella umigri i d-yefkan parce que yebɣa ad d-yefk, yella umigri i d-yefkan parce que tella la famille-is dinna, yella umigri i d-yefkan parce que yugad. Yugad les reproches. Parce que avant les événements-agi merra, kkaten akk f les immigrés. Est-ce que azekka, ma yella ur d-yefki ara umigri, est-ce que ad yettwanɛel neɣ ur yettwanɛel ara? Ce qui veut dire ass-agi-nni, nekcem dans une société de chantage. Soit wen-d-fkeɣ, soit ttwanɛleɣ. Est-ce que twalam à quel point anda newweḍ a wladi? Est-ce que twalam à un point anda newweḍ? C'est très, très grave. C'est très, très grave anda newweḍ. Anida lɛebd ad d-yefk parce que yugad faɣ ad yettwanɛel. Init-iyi-d d acu i ɣ-yessawḍen ar wannect-agi-nni. Init-iyi-d d acu i yeḍran bac ad nessiweḍ ad nettnaɛil amigri. Ass-agi mi ara s-tiniḍ i yiwen, gma-k yerbeḥ, ad t-iɣiḍ lḥal. Ḥader ad s-tinim belli d aɣaḍ i t-iɣaḍ. D tismin. D tismin, ulac autre chose. Tzemreḍ ara akk ad tqelbeḍ autre chose que ça. Teẓriḍ yiwen yerbeḥ, iqerḥ-ik lḥal, d tismin. Ulac akk, ulac rien du tout. Donc, nenna-d, ma d agla ass-agi, les lives-nneɣ bac ad ddun, bac ad nesɛeddi la parole-nneɣ. Ass-agi-nni, ilaq ad txedmeḍ une certaine somme. Wa d-hedreḍ. Ad nɛeddi ad neskiddeb. Ad neskiddeb bac ad d-nini, ataya, ataya nejmeɛ-d iṣurdiyen. Tella teqcict-nni deg Marseille, l'association-nni deg Marseille, anida ad d-terfed portable, ad txemmem live, même ad tdewwireḍ, ad tdewwireḍ dinna. Llan waḥed 3000 personnes i tt-ittabaɛen, 160 000 vues, et cetera. Taqcict-nni tura meskint, tenwa d nettat i yeɛzizen. Tala kul yiwen iṭṭalay, wa yeẓra tabwaṭ n Maalox, wa yeẓra tabwaṭ n Doliprane, wa yeẓra tabwaṭ n je ne sais pas quoi. Ad iṭriḥ, waḥed mazal ur truḥ ar tili bɣiɣ nekkini. Ya Rebbi kan ad truḥ ar dagini. Asmi ara ruḥen ad ceyyɛen ddwa-nni ar tmurt, ara truḥ ad txemmem live, ya Rebbi ma taf 200 à 300 personnes. Nuɣal, nekcem dans un système de profit. Init-iyi-d tura, init-iyi-d. En toute franchise. Init-iyi-d un peuple i yettabaɛen un profit, init-iyi-d, est-ce qu'il va y avoir une évolution? Est-ce qu'il va y avoir une fraternité? Tfehmem-iyi-d? Il y a pas de fraternité. Asmi ara d-yekcem le matériel, les moyens, gar deg la famille, c'est foutu. Ass-agi-nni, negr-d iṣurdiyen gar Leqbayel, ajemmuɛ-agi-nni, ibba Leqbayel, uḥeqq Rebbi a wladi, tenna-awen-t-id, ma tɛawed ad terfed la Kabylie. Ma tɛawed ad terfed, atan ki wen-t-id-yennan. Atan nniɣ-awen-t-id s uqemmuc-iw. C'est pour ça wen-d-nniɣ, c'est le dernier live ara wen-d-xedmeɣ. Parce que je suis très, très, très fatigué. Tfehmem-iyi-d? Wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, acuɣer ara ḥebseɣ. Sendiḍelli leɛca, qrib mmuteɣ. Qrib mmuteɣ. Teṭṭef-iyi yiwet tawla daxel n wusu. Même les pompiers, ur zmireɣ ad ɣreɣ i les pompiers, nniɣ ruḥet-d. Akka i ttergigiɣ, akka i ttergigiɣ, ad kkseɣ taduli, akka-gini, i d-ikcem yiwen usemmiḍ, ad ttergigiɣ, ad ttergigiɣ, ad ttergigiɣ. Hu. Parce qu'il y a un sujet, ur d awen-d-hdireɣ ara. Il y a un sujet. Jamais hedreɣ-awen-d, nniɣ-awen-d zik awen-d-hedreɣ, après nniɣ-awen-d ur wen-d-hedreɣ ara fell-as. Le sujet-agi d acu-t? Le sujet n ssḥur. Nekk deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ, deg wasmi lliɣ di tmurt, d aplombier deg la mairie, ssḥur-agi tebɛen-iyi. Tebɛen-iyi ssḥur-agi. Anida nekkini azekka-nni ɣriɣ di les pompiers, ruḥen wwin-iyi ar l'hôpital. Xedmen-iyi le scanner, xedmen-iyi les radios, xedmen-iyi kullec. Nnan-d vous n'avez rien. Nnan-d ur tesɛiḍ ara absolument rien. Ansi i d-ikka tawla-nni leɛca-nni? Ansa i d-ikka? A wladi, nniɣ-awen-d, deg lxedma, ṣafi aseggas i xeddmeɣ deg umkan, deg leɛmer sɛiɣ problème yid-sen. Ulac d menhu d wi sɛiɣ ara problème. Win ara d-iruḥen ad yi-inɛel, azekka ad d-iruḥ ad yini semmeḥ-iyi, ur ẓriɣ ara, wellah ma ẓriɣ acuɣer i k-neɛleɣ. Amek lɛebd ad d-iruḥ ad k-inɛel, ad k-yini ur ẓriɣ ara acuɣer i k-neɛleɣ? Oui, il y a un truc. Ma d yiwen i tt-ixedmen, maɛlic, ma d sin i tt-ixedmen, maɛlic, ma d tlata i tt-ixedmen, maɛlic. Aṭas. Ce qui veut dire, yiwen i yellan akken daxel lbir, ad ikkat amek ara d-yali. Rebɛa-nni i yellan akken iwksar, ad xedmen akka, ad t-id-jebden, ad t-id-rren d akessar. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, ssḥur-agi a wladi, c'est la chose, c'est la plus dangereuse i yellan deg lqaɛa Rebbi. Elle est très, très dangereuse. Et lɛibad i ixeddmen ssḥur-agi-ni, d lɛibad qui n'ont rien à perdre. Tfehmem-iyi-d? Annect-agi merra d idrimen. ad xedmen ssḥur bac ad d-awin idrimen. Llan kra xeddmen ssḥur parce que ils ont envie de faire ssḥur, ils ont envie de faire du mal. Ils ont envie de faire du mal. J'ai envie de faire du mal. Aniwa, aniwa, wihin, ad ruḥeɣ ad s-xedmeɣ. Ccɣel am akken nekkni c'est des cobayes. C'est des cobayes. Ad ruḥen ad xedmen iḥeckulen amek ara ɣer win. D acu i wen-xedmeɣ nekki bac ad yi-txedmem iḥeckulen? Ruḥeɣ, ruḥeɣ nekk, ẓureɣ-t, ẓureɣ-t. Ḥkan-iyi-d mot par mot d acu i yi-yeḍran. C'est pour ça i wen-d-nniɣ ula d, ruḥeɣ-d ad wen-d-awiɣ awal yelhan. Ma ssawḍeɣ tura anda terwiɣ la famille-iw, ad terwiɣ axxam-iw, wa d mmteɣ nekki, je peux pas. Aṭas ara k-yinin, yerna ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa fell-i nekkini. Nekkini qqaren-iyi Ferkal Ṭariq. Mmi-s n Bujmaɛ At Uqasi, At Uqasi les Ferkal. Mmi-s n Dehbiya Gejɛad, les Ǧarud. At Nnif. Et donc, nekkini asmi lliɣ d amecṭuḥ, j'ai envie de faire quelque chose. Asmi lliɣ déjà di tmurt nxeddem le théâtre, nxeddem kullec dinna, nxeddem les films, nxeddem kullec. J'ai envie d'évoluer. J'ai envie, asmi ttaxreɣ deg lkulij, ssana ssadisa, ur ẓriɣ ad d-iniɣ, deg le CEM, kecmeɣ ɣer le CEM, deg imir ruḥeɣ nulle part. Jamais ruḥeɣ même pas lycée, ur kcimeɣ ara, ur ẓriɣ ara même pas lycée amek i yettwaxdem. Ɛyuɣ nekk cfiɣ-d am ass-agi, il y a un élève, mais ttqadareɣ-t. Ini-yi-d keččini, ini-d ruḥ ad txedmeḍ la formation, tu n'as pas d'avenir deg lkulij. Iqerḥ-iyi lḥal. Mais au fait, il avait raison. Asmi ruḥeɣ xedmeɣ la formation, ɣaleɣ d aplombier, xedmeɣ d aplombier, j'ai gagné très bien ma vie. Si yessen déjà si d-ruḥeɣ ɣer Fransa, bac ad dawiɣ, parce que j'ai une maladie chronique. Et donc, gulleɣ Rebbi, nniɣ-as, wellah, wellah, arma xedmeɣ par tous les moyens, arma wwḍeɣ arma d lebɣi-w. J'ai fait des recherches, des recherches, des recherches, des recherches. Armi d asmi je maîtrise très bien la psychologie du comportement. Anida mazal ttqellibeɣ encore d'autres recherches, des pathologies. Anida lɛibad ur ttafen ara, il y a des pathologies qui existent, ara nekk ad t-id-afeɣ. Ce qui veut dire, la volonté de réussir, c'est très, très important. Donc, ma d agla ruja n lɛebd ad yi-d-yefk lḥaǧa, ur yi-t-id-yettak ara. Ruḥ ad t-id-awiɣ weḥd-i. Sauf que malheureusement, mec ad ruḥ ad awiɣ lḥaǧa weḥd-i, llan toujours lɛibad ara yi-d-ijebden, ad yi-d-rren ar d akessar. Tfehmem-iyi-d a wladi? Comment se fait-il que ass-agi-ni, Leqbayel-nneɣ, c'est les plus intelligents. Ils sont très intelligents. Ils sont incroyablement intelligents. Il y a aucun inventeur, il y a aucun créateur, il y a rien, rien, rien. C'est quoi la culture-nneɣ? C'est quoi? C'est quoi imi ara teqqarem nekkni, nekkni d Leqbayel, nekkni d Leqbayel? D acu-ken a Leqbayel? Zik-nni llan wid i d-ixedmen tiktubin, tura ulac wid i ixedmen tiktubin. Zik-nni wid i ixedmen le théâtre, tura la plupart ḥebsen merra. Zik xedmen les films, ḥebsen merra. Les défilés de mode ur d-nhedder ara. La culture-nneɣ ur d-nhedder ara. Ḥaca wid i ixedmen, mi nhedder-d f la minorité. Nekkni nhedder-d f la majorité. Il y a la minorité i ixedmen, ad ten-iɛin Rebbi, mais c'est pas la majorité. Malheureusement, malheureusement, ass-agi, c'est, ass-agi ilaq ad d-iffeɣ wayen i yellan deg wul-iw, parce que qrib i mmuteɣ leɛca. Send iḍelli leɛca, qrib i mmuteɣ. Moins 5 akka, moins 5 akka, tlaq mmuteɣ. Nekkni baɣ tura d le covid, ruḥeɣ xedmeɣ le test covid, nnan-d ur tesɛiḍ ara. Xedmeɣ-d un scanner i uɛebbuḍ, nnan-d ur k-yuɣ ara. Aqerruy-iw ur zmireɣ ara, même pas, ur zmireɣ ara même pas ad refdeɣ. Ansi i d-ikka wagini? Ansi i d-ikka? Nulle part. Ur xdimeɣ ara rien du tout nekkini. Sid Ali, je voudrais bien adhérer, mais le problème, c'est que je ne maîtrise pas Facebook-agi, nniɣ-t-id yakan, je te respecte beaucoup, d argaz lɛali mliḥ, mliḥ, mais lukan ad k-id-saliɣ, nekk ad iruḥ le son. Ass-agi-ni, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ ayen bɣiɣ, ass-agi-ni nekki, mazal ad t-id-iniɣ ɣer iḍ-a, ur yiwit ara waɛrab, ur yiwit ara ṛumi, yiwet-n d aqbayli. Hata, c'est tout simplement ça. A wladi. Nekki, j'aimerais bien ad kemmleɣ, mais ur zmireɣ ara ad sruḥeɣ lḥayat-iw. Ur zmireɣ ara ad sruḥeɣ nekk la famille-iw. Ur zmireɣ ara ad sruḥeɣ nekk lxedma-w nekkini. J'aurais bien voulu. Malheureusement, c'est que takemmict n lɛibad n diri, zemren ad détruire toute une société. Mais on a voulu. D nekkni i sen-yebɣan. D nekkni i yebɣan ad ɣ-détruire. Acuɣer? Parce que asmi wen-d-nniɣ ḥadret partager les vidéos-inu. C'est dans le sens anda wen-d-nniɣ xtiret anda tpartajim. Ur tpartajim ara. Nekk ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Nekkini, je m'en fous. Ass-agi-ni, llan lɛibad, wid i ẓriɣ ttkumuntiyen, wid i ẓriɣ, llan kra ɣer-i d-nnan-d neṭṭalay, mi ur nebɣi ara ad nkumunti, et cetera. Je suis très, très content. Je suis très content parce que llan lɛibad i yi-d-ittḥessen, llan lɛibad i yi-d-ifehmen, llan lɛibad i iteddun deg ubrid i d-fkiɣ. Je vous remercie beaucoup. Mais c'est une minorité. Ça veut dire lɛebd-nni i yekkaten akken ad yili deg lbir. D la minorité-nni i ifehmen akkenni, i yebɣan akken ad yili. Malheureusement, c'est que aṭas n wayen n diri i nesɛa, d widak-nni ara ɣ-d-ijebden d akessar. C'est pour ça i wen-d-nniɣ a wladi, tuget n diri, ad wen-d-rnuɣ yiwet ɛad, c'est encore mieux. Taṭamaṭict yerkan, terkan. Tger daxel ukajun. Ad tessexṣer merra akajun. Acuɣer mačči d akajun-nni ara d-yerren taṭumaṭict-nni telha? Acuɣer d taṭumaṭict i ixeṣren ara d-yerren akajun yexṣer? Tfehmem-iyi-d? Dagi daɣen c'est la même chose. Acuɣer takemmict n Leqbayel n diri sxeṣren Leqbayel merra? Anda tella la personnalité kabyle? Anida-tt la fierté kabyle? Anida-ten? Ass-agi-nni ilaq ad txedmeḍ une somme d'argent, le titre, la vidéo, bac ad ruḥen ad k-tebɛen. Ah, c'est pas possible. C'est pas possible. Iḥḍer-d lweqt anida aqbayli ilaq ad d-yaki. Mais, wallah, mi iɛawed ad d-yaki. Wallah, a wen-d-iniɣ. Ar truḥem dans un précipice. Truḥem yiwen le chemin sans issue. Ad teddum, ad teddum, kad bombim deg lḥal kan, ad d-tuɣalem, ad tewtem kullec marche arrière. Tfehmem-iyi-d? Tanemmirt-ik a Sidi Ɛli, je te remercie beaucoup. Je vous remercie beaucoup a Nadia. Mais d acu a wen-d-iniɣ, yiwet lḥaǧa kan. Comment se fait-il que takemmict n diri tessexṣer Leqbayel merra? C'est incroyable. À quel point vous êtes naïfs. À quel point vous êtes facile à manipuler. À quel point vous êtes... Kahina, semḥ-iyi, semḥ-iyi Kahina, wallah, wallah xaṭi, wallah j'ai, avant-hier, wallah j'ai failli mourir, wallah, wallah, ula d leqrib i mmuteɣ. Anida, les scanners, ṭṭebba ur ẓrin ara ansa i d-ikka, ansa i d-ikka, ansa i d-ikka. Ba ruḥeɣ ẓriɣ-d ccix, mi xellṣeɣ, xellṣeɣ cher. J'ai payé cher. Bac ad ruḥeɣ ad kkseɣ ayen i yi-xedmen n ddin. Smeḥt-iyi, kra wen-d-iniɣ, ɛzizit fell-i mliḥ, mliḥ. Je vous aime beaucoup, mais ma santé passe avant tout, ma vie familiale passe avant tout, ma vie professionnelle passe avant tout. Kunwi daɣenni, aql-aken-id deg wul-iw. Il se peut ad d-iḥḍer kra n wass, ahat ad d-uɣaleɣ, mais ce n'est pas d'aussitôt. Je suis vraiment, vraiment désolé. Dayen, je peux pas. Mec ara d-aweḍ ar la santé-inu. Wellah a wladi, wellah, wellah a wen-ttkaddbeɣ. Wellah xeddmeɣ deg umkan-i d aseggas ayagi-nni, ttqadaren-iyi akk, ttqadaren-iyi merra. Du jour au lendemain, tlata, rebɛa medden ad d-ruḥen, kul yiwen amek ay d-ihedder. Le pire encore, c'est qu'azekka-nni ay d-iruḥ ad k-yini, semmeḥ-iyi, je ne sais pas ce que, ur ẓriɣ ara d acu i yi-yuɣen. Ur ẓriɣ ara, wellah, wellah, a wladi. Tura wen-d-xedmeɣ une photo, anida nelɛeb lfut. Nelɛeb lfut iḍelli, newwet ssaɛa nekkni d lfut. Anida yiwen iruḥ-d ar ɣur-i, yenna-d a Ṭariq, yenna-d aḥeqq Rebbi ar k-ɣelṭeɣ. Nniɣ-as, ayen akka asmi i d-ɛeggḍeɣ akken fell-ak akk. Nniɣ-as, a wladi, maɛlic, nniɣ-as, nekk i imeqqren fell-ak, tɛeggḍeḍ fell-i, nniɣ-as, maɛlic, yenna-d aḥeqq Rebbi ma ẓriɣ. Yenna-d aḥeqq Rebbi ma ẓriɣ acuɣer i d-ɛeggḍeɣ fell-ak. Aw, il y a un problème. Tfehmem-d, il y a un problème. Iḥeckulen-agi-ni existin. Win ara wen-d-inin ur existin ara, existin. Ad wen-d-fkeɣ une question, c'est une très, très bonne question. Tagini, ḥfeḍet-tt par cœur. Par cœur deg uqerruy-inu, ḥfeḍet-tt par cœur. À quel moment un homme est bon ou mauvais? À quel moment lɛebd d lɛali-t, neɣ diri-t? À quel moment lɛebd diri-t? Plutôt tagi. À quel moment i yella lɛebd diri-t? Ad wen-d-fkeɣ l'explication. Lɛebd diri-t à partir du moment anda ara iẓer ixeddem lmal yerna ad ikemmel. Lɛebd lɛali, lɛebd lɛali, ad iẓer ixeddem lmal, ad yerr aḍar, ad s-yini semmeḥ-iyi. Nekk ma xedmeɣ lmaḍerra i yiwen ur gganeɣ ara, ḥaca ma nniɣ-as, ma ṭelbeɣ-as ssmaḥ. Anida ɣelṭeɣ tikkelt tɛeddan yiwen d aqcic d amecṭuḥ. Tebɛeɣ qqareɣ-as leɛni-k semmeḥ-iyi, leɛni-k semmeḥ-iyi. Wellah, lukan i d-yenna semmeḥ-iyi, ma gneɣ s tranquille. Parce que ur bɣiɣ ara ad awiɣ ddnub deg-s. Donc ass-agi-ni, c'est vraiment, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, a Nadia, neɣ anwi i d-iketben akkenni. Voilà. Mais wellah a wladi, je ne peux pas, je ne peux pas. La santé-inu avant tout. Acu ara wen-d-iniɣ tura, anwi i irebḥen, i irebḥen, justement, d widak-nni i yi-ttneɛɛilen akkenni, parce que bɣan ad ḥebseɣ, et ben, ass-agi ad ḥebseɣ. Parce que j'en peux plus. Wellah a wladi, je vous ai donné. Ruḥet ad truḥem sur YouTube, Illa, amek i s-qqaren, Ferkal Ṭariq, tapit Ferkal Ṭariq. Llant waḥed kra n 200 vidéos neɣ d acu. Aṭas i yi-d-ittceyyiɛen les messages, qqaren-d ma tzemreḍ ad d-thedreḍ f wayagi, ad s-iniɣ xedmeɣ-d yakan. Ad d-yini xedmeɣ-d f annect-agi, ad s-iniɣ xedmeɣ-d yakan. Xedmeɣ-awen-d akk les vidéos akk i ilaqen. D ayen ur zmireɣ ad wen-d-iniɣ. Acu ara wen-d-iniɣ ɛawed lḥaǧa? Doctrination. Et c'est la doctrination ay yekfa. Acu ara wen-d-iniɣ ɛawed lḥaǧa kan, ḥadret iman-nwen. Ur ttaǧǧat ara lɛibad ad ken-sxeṣren. Ma tellam d lɛibad lɛali, qqimet d lɛibad lɛali. Ma yella tesɛam nniya, qqimet tesɛam nniya, mi ḥadret. Sɛut nniya, mi ḥadret, ur ttuɣalet ara d iɛeggunen. Tout simplement, ha-t-a d ara wen-d-iniɣ. Ad wen-d-iniɣ, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi, ma d agla ur wen-d-ttrépondiɣ ara. Ki d-yenna Mrek, je viens de vous découvrir récemment, mais il faut pas s'arrêter, la Kabylie a besoin de tout le monde. Non, la Kabylie n'a pas besoin de tout le monde. Non. La Kabylie appartient à ceux qui veulent nous détruire. Elle appartient, ils l'ont. Je ne stigmatise pas, hein. Ur d-qqareɣ ara d wihin neɣ d wagi, ur d-qqareɣ ara nekkini. Non, ur d-qqareɣ ara. C'est que, c'est pas parce qu'il y a un mouvement, neɣ il y a un parti politique, neɣ quelque chose comme ça, i yeddi. Non, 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 non. Llan lɛibad qui ne sont même pas dans les partis politiques, wid-nni daɣen bɣan daɣen la destruction. Parce que d acu i ɣ-id-détruin, ad wen-t-id-iniɣ, u mazal ur t-id-ɛawdeɣ ara da. Parce qu'il y a un an de ça, hedreɣ-awen-t-id, u mazal ttɛawadeɣ-awen-t-id ara da. Qqareɣ-awen-d iṣurdiyen-agi tjemɛem akka, ad wen-d-awin lmacakil. Asmi ara d-ikecmen iṣurdiyen dans une famille, d acu i ireggwin la famille daxel deg uxxam? I t-ireggwin d lwert. Lwert d acu? D iṣurdiyen, d leqwaɛi. D wagi i yedétruin la famille, neɣ xaṭi? Argaz, tameṭṭut-is, arraw-is, gma-s, et cetera. Amer ara d-détruin axxam-nni, asmi ara d-iḥḍer Faruq. Nekkni d acu i nexdem nekkni? Nekkni nger-d iṣurdiyen daxel tmurt n Leqbayel. Et donc, d l'héritage. Et donc, d iṣurdiyen-nni détruin la Kabylie. Tura, win i yellan d argaz, win i yellan d argaz, yessali-d taqbaylit-agi. Win i yellan d argaz, win i yellan d tameṭṭut, yerra-d taqbaylit tamaziɣt amek i tella zik. Yerra-d la culture-nneɣ amek i tella zik. Wi yellan d argaz, wi yellan d tameṭṭut. Vous avez fait des choses sans même réfléchir. Je parle i widak-nni. Ils ont fait des choses sans même réfléchir. Deg zik-nni i d awen-d-qqareɣ, deg zik-nni i d awen-d-qqareɣ, qqareɣ-awen-d, les Kabyles sont plus dans l'action que dans la réflexion. Ad walin yiwen yeḥwaǧ ḥaǧa, aywa ad-nejmeɛet, aywa ad-nejmeɛet merra, aywa ad-nejmeɛet. Ur ttxemmimen ara wazekka. Ew, c'est quoi ça? Ça, juste pour le mot de la fin, bac ur feqqɛeɣ ara, ad wen-d-fkeɣ l'évolution de la culture kabyle. Ad wen-d-fkeɣ l'évolution-ines. Bac ad wen-d-iniɣ les recherches-inu anda i ssawḍent. Zik amek i ceṭṭḥen medden? Ceṭṭḥen akkagi. Akka. Parce que neqqcen, d tafellaḥt. Umbeɛd, akka, akka i xeddmen. Ça veut dire d imaswaten, ça veut dire bennun. Bennun. Asmi teḥḍer tagi, ça veut dire les voyages, lḥerraga. Tfehmem-iyi-d? Et donc, yuɣal-d le dernier ccḍeḥ, c'est sexuel. Tfehmem-iyi-d? Annect-agi merra ur tettabaɛem ara. Ur tettabaɛem ara rien du tout. L'évolution de la culture-nneɣ, c'est à travers nos gestes. C'est à travers nos mots. Tfehmem-iyi-d? Isem ara d-yefk baba-s d yemma-s i uqcic neɣ i teqcict, il signifie sa personnalité. J'aurais bien voulu ad wen-d-xedmeɣ un live annect-agi daɣen. Mais ad wen-d-iniɣ, wallah, je suis très, très fatigué. Ass-agi-nni, c'est mon dernier, dernier live. Nniɣ-awen d acu-yi. Je ne suis pas psychologue, j'ai jamais été psychologue. Xedmeɣ la formation, malheureusement, ur tt-fukeɣ ara à cause de quelque chose. Mais ass-agi-nni ɣriɣ, qellbeɣ, meyyzeɣ, ufiɣ-d. J'arrive à faire des analyses anida yiwen ur tent-ixeddem. Am tagi-nni n ccḍeḥ, c'est rien du tout. Mi tebɛet-itt, ad twalim l'évolution de la culture-nneɣ, l'évolution n ccḍeḥ-nneɣ. Ccḍeḥ-nneɣ, à chaque époque, yesɛa ccḍeḥ-is. À chaque époque, yesɛa ccḍeḥ-ines. Une époque anda argaz ur iceṭṭeḥ ara, yuɣal-d une époque anida argaz iceṭṭeḥ. Tfehmem-iyi-d? C'est ça. Umbeɛd tella tin ugelzim, tella tin n lberra, tella tin n l'avion, après tuɣal tin sexuelle. Voilà, a wladi. D acu ara wen-d-iniɣ, ḥadret kan iman-nwen, leɛnaya-nwen smeḥt-iyi, ad ken-ǧǧeɣ la vidéo-agi ad tt-tnezzhem s leɛqel-nwen. D'ici une semaine, neɣ 15 jours, ad kkseɣ Facebook, ad kkseɣ akk les réseaux sociaux, merra ad ten-kkseɣ. Parce que bɣiɣ ad ken-ɛiwneɣ, ɛawneɣ-ken s wayen sɛiɣ. C'est grâce à vous, daɣen kunwi, i xedmeɣ les recherches akkit, parce que bac ad awen-d-awiɣ, ilaq ad qelbeɣ i nekkini. Donc qelbeɣ i nekkini, sfaydiɣ-d, wa wen-d-fkeɣ ad tesfaydim. Ha-tt-a a wladi. À part ça, ad wen-d-iniɣ, ḥadret iman-nwen, Kahina Jiberyut. Tanemmirt-im. Tanemmirt-nwen merra, wallah, wallah, vous allez me manquer. Wallah, wallah. Atan nniɣ-awen-t-id s wul-iw, aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi, ça m'a fait plaisir, un grand plaisir, mecki ara ken-ttwaliɣ, teḥkum, txeddmem des débats akkit et tout. Tella yiwet n teqcict d taqbaylit, ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa Rebbi, meskint, ad d-truḥ ad wen-texdem des vidéos sur la positivité. J'espère que vous allez pas la décevoir. Tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine, inchallah. Bqaw ɛla xir.